24. jaanuar 2023. Kell 4 hommikul. Temperatuur. Lõuna-Donetski tasandikel on alla nulli. Väljastpoolt paistavad Fuladahi kõrghooned täiesti mahajäetuna, kuid tühjade karkasside taga ootab Ukraina tankitõrjeüksus. Nende pilgud on suunatud lõunapoolsele lähenemisteele, oodates, et Vene soomusmasinad saabuksid. Järsku valgustavad taevast BM-21 mitmikraketiheitjad koos TOS-1A põletava päikese termobaariliste raketiheitjatega, mille eesmärk on muuta linna kõrghooned rusuhunnikuks. Maa peal liiguvad T-80 tankid üle maad katva lumekatte. 155. ja 40. brigaadi jalavägi koos 36. motoriseeritud laskurbrigaadi ja teiste spetsialiseeritud üksustega liiguvad nende järel, tormates Volodõmõri poole kagu- ja edela suundadest. Venelaste jaoks on see hetk, mille nimel nad on töötanud. Nende missiooni edu või ebaõnnestumine sõltub kiirusest ja jõust, et neil õnnestuks. See ei tohi muutuda kurnavaks kulutamissõjaks. See peab olema kiire ja täpne. Venemaa loodab läbi viia välgukiirusel rünnaku, tormates läbi linna ümbritsevate avatud põldude, leides varju äärelinnade suvilate ja teiste väikeste hoonete vahel. Seejärel tormatakse keskusesse enne, kui Ukraina kaitsjad arugi saavad, mis neid tabas. See on kindralpolkovnik Rustam Muradovi, Ida-sõjaväeringkonna ülemjuhataja strateegia. Selle lahingu tulemusest sõltub Muradovi ja Kremli sõjamasina jaoks väga palju. Ja kindral loodab, et tema käsutuses olevate vägede arvukus ja soomustehnika mass piisavad selle võidu saavutamiseks, mida tal nii hädasti vaja on. Aga Muradovi plaan jätab täielikult tähelepanuta õppetunnid, mida oleks tulnud Pavlivkast õppida. Siil peatasid ja hävitasid Ukraina kaitsjad Venemaa rünnakuväed ja soomuskolonnid, mis liikusid etteaimatavatel radadel ja etteaimatavates formatsioonides. Ja täpselt sama asi hakkab juhtuma Fuladahis. Muradov annab käsu oma suurtele soomuskolonnidele liikuda edasi mööda väheseid asfalteeritud teid ja kruusateid, mis veel võimaldavad linna pääseda. Tankide ees ja BMP jalaväe lahingumasinad nende järel, kasutades kõrgemat positsiooni, näevad Ukraina vaatlejad vaenlast juba kaugelt lähenemas. Liikudes täpselt neid radu mööda, mida nad olid oodanud. Samu radu, mis on juba miinidega kaetud ja sihikule võetud. Oma suurtükisüsteemidega, mis asuvad turvaliselt mitme miili kaugusel, ei pea ukrainlased peaaegu üldse liikuma. Nad lihtsalt jälgivad ja ootavad, kuni venelased otse nende lõksudesse sõidavad. Ja venelastel pole muud valikut, kui sõita pimesi nendesse eelhäälestatud suurtükiväetsoonidesse. Kui vaatate siia lõuna poole, lamedatele ja tunnusteta tasandikele, näete põhjust. Volodõmõri peale tungimine jätab ründava väe ilma ainsagi kattekohata. Kunagi õitsev kaevanduslinn Fulada on nüüd purustatud varemetes. Pärast korduvat pommitamist Vene rakettide ja suurtükitulega alates sellest, kui Kreml alustas täiemahulist sissetungi Ukrainasse vaevalt aasta tagasi. Aga need esimesed rünnakud kahvatuvad selle kõrval, mis järgmisena tuleb. Pärast kuid kestnud kurnavat pingutust lähenevad linnale mõned Vene armee eliitüksused. 155 kaardiväe merejalaväe brigaad ja 40 merejalaväe brigaad. Kümnete tankide ja jalaväe lahingumasinatega varustatud tohutule mehhaniseeritud rünnakugrupile on antud üks selge ülesanne – vallutada Fulada iga hinna eest. Nende teel seisavad Ukraina 72. eraldi mehhaniseeritud brigaadi vaprad kaitsjad, kes on end siia kindlustanud ja seda kohta juba mitu kuud kaitsnud. Ja neil pole mingit kavatsust loovutada isegi tolligi maad ilma tõsise võitluseta. Nad võivad olla arvuises ja tulejõu poolest vähemuses, kuid neil on venelaste ees üks väga oluline eelis – maastik. Fulada asub väga kõrgel alal, mis võimaldab Ukraina sõduritel venelasi juba kaugelt märgata ja jälgida nende iga liigutust, kuna vaenlane on neil selgelt näha. Ukraina väed saavad teatud määral lahinguvälja kontrollida, andes maha suruvat tuld ja suunates venelased kitsastesse teedesse ning kitsastesse pudelikaeltesse. Sellistesse kohtadesse, kus Ukraina piiratud miinide, suurtükkide ja tankitõrjerelvade varud võivad mängida otsustavat rolli. See on taktika, mida nad on varem kasutanud, kuid seda pole kunagi proovitud nii suure jõu vastu. See saab olema mõlema poole taktika jaoks ülioluline proovikivi. Venemaa-Ukraina sõja suurim tankilahing on kohe algamas. Ja ühe selle konflikti strateegiliselt kõige väärtuslikuma linna saatus on kaalul. Asub Donetski oblasti lõunaosas, umbes 35 miili kaugusel Donetski linnast. Fulada, mis tähendab inglise keeles söekingitus. Enne sõja algust elas seal üle 14 000 inimese, kuid elanikkond kahanes kiiresti vaid mõnesaja inimeseni, kui venelased linna väravate juurde jõudsid.
Kunagi oli plaanis sellest teha üks riigi suurimaid kaevanduslinnu, kavatsusega rajada kokku 10 kaevandust ja tuua linna kasvu ning arengu toetamiseks ligi 100 000 inimest lähedalt ja kaugelt. Need plaanid ei teostunud siiski kunagi täielikult. Siia ehitati siiski paar kaevandust. Ja linn jäi väikeseks, kuid siiski märkimisväärseks majandussõlmeks laiemas Donbassi piirkonnas. Linn ei pruukinud juhuslikule vaatlejale tunduda eriti oluline. Kuid sõjalisest vaatenurgast oli Fuladahil 2 olulist eelist. Esimene neist oli selle kõrgus. See oli ehitatud kõrgele tasandikule. See on kogu piirkonna kõrgeim punkt, kus tavaneb vaade lagedatele, iseloomututele tasandikele peaaegu igas suunas. Siin pole metsi, kuhu peituda, pole künkaid ega reljeefi, mis pakuks varju. See tegi selle kaitsmise palju lihtsamaks kui 10 ümbruskonna linnade ja külade kaitsmise, mis olid laiali tasandikel. Fulada kõrgus tegi igasuguse varitsuse või üllatusrünnaku linna vastu võimatuks, sest kaitsjad nägid alati vaenlast lähenemas. Fulada teine oluline aspekt oli selle strateegiline asukoht. See asub suurte tee- ja raudteemagistraalide lähedal. Näiteks põhjas asub maantee N15, mis ühendab suuri linnu Donetskit ja Zaporižjat. Lõunas asub samal ajal oluline raudteeliin, mis kulgeb okupeeritud Mariupoli linna ja sealt edasi Krimmi poolsaarele. Fulada oli piisavalt lähedal, et Ukraina saaks tõhusalt kasutada suurtükiväge, tulistades Vene varustusrongide pihta, mis suundusid nendesse kohtadesse. Nii et kui Venemaa suudaks linna enda kontrolli alla võtta, saaks ta mitte ainult varustust ohutumalt raudteed mööda liigutada, vaid tema väed saaksid ka edasi liikuda teiste Ukraina tugipunktide, näiteks põhjas asuvate Kurahovo ja Pokrovski suunas. See on põhjus, miks näiliselt ebaoluline linn oli nii tähtis. See polnud lihtsalt suvaline asula, vaid tugipunkt. See oli varustuspunkt, sõlmpunkt ja vaatluspost üheskoos, millel oli reaalne mõju kogu ümbritsevale alale Lõuna- ja Kesk-Donetskis. Vene väejuhatus teab, et otsene rünnak üle nende tasandike on surmaotsus. Nad teavad seda, sest 3 kuud varem olid nad seda juba proovinud. Oktoober 2022. Venemaa väejuhatajate lõppeesmärk on vallutada Fulada ja liikuda edasi järgmiste suurte sihtmärkide poole. Kuid nad teavad, et otsene rünnak linnale muutuks veresaunaks. Seega mõtlesid nad välja plaani. Selle asemel, et tormata otse mäetipul asuva kindluse poole, otsustasid nad linna aeglaselt ümber piirata, vallutades esmalt seda ümbritsevad väiksemad külad. Enne kui nad Fuladale endale lähenesid, kasutasid nad tangmanöövrit, et suruda linna kaitseid seni, kuni nad murduvad. Selleks peavad nad kõigepealt võtma kontrolli alla Pavlivka, väikese küla, mis asub madalal Fuladahist lõuna pool. Ja nii antakse oktoobri lõpus 155. üksuse sõduritele käsk marssida Pavlivka poole. Need toetuvad peamiselt jalaväe kesksetele taktikatele, mida toetavad soomukid, et purustada Ukraina varustusliinid ja murda läbi nende kaitse. Need arvasid, et see saab olema lihtne, kuid nad arvutasid valesti. Algse rünnaku esimestel tundidel hakkasid Venemaa plaani vead ilmnema. Pavlivka on selgelt nähtav Fuladaha kõrghoonetest, kus Ukraina vaatlejad istuvad ja jälgivad. Vene tankid, sõidukid ja rünnakrühmad tormavad küla poole, andes oma kaaslastele lõunas reaalajas luureinfot. Ukraina üksused, kes on kindlalt kindlustatud positsioonidel, kasutavad M777 haubitsaid ja tankitõrjerelvi, et tõrjuda vaenlase rünnakuid. Kasutades ära küla ümbritsevat avatud maastikku, hävitavad nad paljastatud Vene sõidukid. Mõne päevaga on 155 üksus kaotanud 100 mehi. Ja haruldasase vastuhakumärgina otsustavad mõned ellujäänud kirjutada kaebekirja kohalikule kubernerile, kritiseerides oma ülemusi ja teatades, et nad kaotasid. Umbes 300 inimest tapeti, haavati või on kadunud. Samuti kaotati poole varustusest 4 päevaga. Kirja väljavõtted ilmuvad internetis, kus isegi paadunud Vene natsionalistid kritiseerivad Kremlit ebakompetentsete taktikate pärast ja sunnivad riigi kaitseministeeriumi avaldust tegema, püüdes olukorra tõsidust pisendada. See polnud esimene kord, kui Venemaa taktikaline ebakompetentsus selles sõjas avalikuks tuli. Kuid see oli üks silmapaistvamaid näiteid riigi komandöride ebapädevusest. Meestes saatmine lihaveskisse, kannatades suuri kaotusi ettevalmistuse ja hoolimatuse puudumise tõttu. Siiski, hoolimata oma kaotustest, keeldusid venelased alla andmast. Selle asemel kahekordistasid nad oma jõupingutusi. Ülemad jätkasid meeste ja soomustehnika suunamist küla poole, lootes, et nende jõu ülekaal osutub lõpuks Ukraina kaitsjatele liiga suureks. 11. novembril pärast Ukraina kaitsejõudude järk-järgulist kurnamist teatasid Vene allikad, et nad on küla üle kontrolli saavutanud, mida kinnitas paar päeva hiljem ka riigi kaitseministeerium. See võttis aega umbes 2 nädalat ja maksis 155. brigaadi 100 sõdurite elu. Kuid Venemaa oli saavutanud plaani esimese osa. Teine osa, Fuladaha tegelik vallutamine,
osutus palju suuremaks väljakutseks. Sellel jäisel 24. jaanuari 2023 hommikul ei tee kindral Rustam Muradov verest läbi imbunud Pavlivka pinnast välja ja käsib oma armeel liikuda otse mööda samu kruusateid. Esimese laine lõpuks on lahinguväli täis tossavaid tankide ja sõidukite vrakke. Paljud neist sõidavad otse TM62 miinidele, mis on paigutatud teedele ja kitsaskohtadesse, mis viivad linna poole. Kui eesliinil olevad tankid miinidele sõidavad, jäävad terved kolonnid seisma, blokeerides nende taga olevate sõidukite tee. Seejärel muutuvad nad lihtsaks sihtmärgiks Ukraina tankitõrjeüksustele, kes tulevad varjepaikadest välja ja lasevad Javelini ning järgmise põlvkonna kergeid tankitõrjerelvi. Et hävitada tagumised jalaväesoomukid, jäävad kõik ellu jäänud venelased lõksu. Ees on miinidele jäänud tankid ja taga tossavad soomukite vrakid. Samal ajal kui teised sõidukid üritavad appi tulla evakuatsiooni ja päästetöödega. Kuid ka nemad satuvad tule alla, kui Ukraina suurtükivägi pommitab ülalt ning luuredroonid hõljuvad õhus, andes täpsed koordinaadid, kuhu lüüa. Mõistes, et nad kindlasti surevad, kui nad sinna kauemaks jäävad, teevad Vene sõdurid julge otsuse soomukitest väljuda ja tormavad üle avatud põldude, samal ajal kui ümberringi kõlavad plahvatused. Muradov jälgib õudusega, kuidas tema taktikaline paindumatus paljastub, kuid taganemiseks on juba liiga hilja. Nüüd. Ta saadab lahingusse veel rohkem tanke ja lahingumasinaid. Kuna teed on blokeeritud, otsustavad mõned neist sõidukitest rajalt kõrvale pöörata ja avatud põldudele sõita, eeldades või ehk lootes, et neid pole miinidega kaetud. Nad ei saa sellest aru. Ukraina kaitsjad olid ka selle ette näinud ja tulistavad aktiivselt piirkonda veelgi rohkem kaugjuhitavaid tankitõrjemiine oma haubitsate abil. Need spetsiaalsed 155 mm suurtükimürsud on loodud selleks, et paisata laiali 9 väikest tankitõrjemiini üle suure ala, võimandades Ukrainal hetkega uusi miinivälju luua. Kui rohkem Vene kolonne edasi liigub, muudab Ukraina nende ümbruse maastiku põgenematu surmalõksuks. Nad ei saa edasi liikuda ega taganeda. Peagi tekib paanika ning üha rohkem Vene meeskondi hülgab oma sõidukid ja põgeneb elu eest. Nii mööduvad päevad, kus Venemaa halastamatud rünnakut tõrjutakse Ukraina kaitsjate poolt. Ka linn saab kannatada, kui Venemaa raketid ja tankikahurid lõhuvad auke vanadesse nõukogudeaegsetesse korterelamutesse ja teistesse alles jäänud hoonetesse. Kuid Kreml kaotab palju rohkem kui Ukraina pool, nagu teatavad mitmed meediakanalid. Päevas hävitatakse 10 sõidukeid. Näiteks 13. veebruaril, kui vähemalt 31 soomusmasinat hävitati üheainsa Ukraina varitsuse käigus. Üks mehaniseeritud laine teise järel ei saavuta soovitud tulemusi ning kaotatud vägede ja varade arv kasvab jätkuvalt. Internetis levivad pildid ja videod, mis näitavad tossavaid T-80 tankide jäänuseid ja õhku lastud BMP-sid. Samal ajal kui langenud Vene sõdurite kehad katavad põlde juba veebruari esimeseks nädalaks, on Venemaa 155. merejalaväebrigaad hävitatud. Selle eliitsed Vaikse ookeani laevastiku sõdurid on kiiresti asendatud uute rekrutitega, kellel on vaid paar nädalat väljaõpet. Ja ka nemad jätkavad massiliselt hukkumist ja haavata saamist. Moraal langeb kokku ja hoolimata peaaegu pidevatest rünnakutest hoiab Ukraina 72. brigaad Fuladaha enda kontrolli all. Aga Muradov ei anna alla. Ta on pühendanud oma elu Vene armeele, tõustes 1990-ndatel rühmaülemast kuni selleni, et Vladimir Putin nimetas ta Venemaa Föderatsiooni kangelaseks. Kuid nüüd, täieliku taktikalise läbikukkumise ees on tema maine ohus. Et tagada oma vägede püsimine eesmärgi suunas, kasutab ta meeleheitlikke meetmeid. Sellel perioodil vangistatud Vene sõjavangid avaldasid, et nende ülemad hakkasid kasutama niinimetatud tõkestus- või taganemisvastaseid üksusi. Sõdurite rühmi, kes paigutati pealetungiüksuste taha. Neil oli selgesõnaline käsk tulistada iga venelase pihta, kes julgeb ilma loata taganeda. Venemaa sunnib omaenda sõdureid relvaähvardusel tulejoonele, saates nad surma ilma igasuguse ellujäämislootuseta. Kindral Muradovi maine on täielikult hävinenud. Vene Z-blogijad kritiseerivad korduvalt tema argust ja ebakompetentsust, kuna tema raiskavad taktikad põhjustavad veelgi rängemaid inimkaotusi, tankide ja teiste sõidukite hävingut. See on suurim Vene soomustehnika kaotus alates sõja algusest. Iga päev kordub eelneva päevaga. Rohkem vägesid ja tanke saadetakse lahingusse, kuid need hävitatakse järgnevatel tundidel, ilma et mingit edu saavutatakse. Kuna Ukraina, kindlustunud kaitsjad, jätkavad veelgi sügavamale kaevumist, muutub kogu lahing suurema sõja mikrokosmoseks. See on ilmne näide Venemaa paindumatutest taktikast ja võimetusest kohaneda eesootava olukorraga, kui ta korduvalt kulutab oma mehi ja relvi, suutmata oma arvulist ülekaalu mingiks muuks eeliseks maapinnal muuta. See ei saa igavesti kesta, kuid piiramine on alles alanud.
Pärast 10 katastroofilisi rünnakuid otsustab Vene juhtkond lõpuks oma strateegiast loobuda. Kuna Vene väed ei suuda linnale läheneda, otsustavad nende komandörid, et järgmine parim võimalus on see kaugelt maatasa teha. Kogu 2023. aasta suve ja sügise jooksul Fulada kogeb väga teistsugust sõjapidamist, kus Ukraina kaitsjad peavad toime tulema väiksemate jalaväerünnakute ja juhuslike luurerünnakutega erinevatest suundadest. Venemaa kasutab samuti kaugmaa suurtükiväge, tuld ja UMPK liugpomme, nõukogude ajast pärit juhitamata pomme, millele on lisatud GPS-juhi komplektid. See on aeglane, kurnav ja ränk sõjapidamine, mis jätab oma jälje. Kuigi Ukraina suudab endiselt kasutada oma eeliseid, nagu miiniväljad, FPV droonid ja kindlustatud positsioonid, et tulla toime suure osa Venemaa rünnakutega ning takistada kiiret või märkimisväärset territooriumi hõivamist. Suurtükitule ja pommirünnakute mõju on selgelt näha. Mitmekorrusselised korterelamud, mida Ukraina kunagi kasutas vaateplatvormidena vaenlase liikumiste jälgimiseks, lammutatakse üksteise järel. Samal ajal pööravad täiendavad Vene rünnakurühmad põhijõust maanteelt lõuna poole ja liiguvad teiste lähedal asuvate külade, näiteks Bretisivka suunas. Loodetakse katkestada varustusteed, mis toidavad linna kaitsjaid ning avada uusi rünnakusuundi. Kui neil see õnnestub, võib kindlus lõpuks muutuda hauakambriks. 2024 aasta septembriks hakkab piiramise tegelikkus kaitseid kätte jõudma. 72 eraldiseisva tunnustatud brigaadi mehed on seda üht linna hoidnud üle 2 aasta. Nad on hoidnud oma positsioone, kaevunud kindlustatud kohtadesse ja tõrjunud lugematuid Vene rünnakuid, kasutades linnahoonete kõrgemaid punkte luureandmete kogumiseks ja selleks, et valmistuda järgmiseks tankide ja vägede laineks. Nad ehitasid keeruka, mitmekihilise kaitsesüsteemi, mis hõlmas kaevikuliine, tankitõrjekraave, draakonihambaid, tõkkeid ja tihedaid miinivälju. Nad suunasid venelased tapakoridoridesse, kasutades omaenda maa-aluste punkrite ja sidekäikude võrku, et jätkata tegutsemist isegi siis, kui pommid ja suurtükivägi andsid tugevat tuld. Kui venelased muutsid oma taktikat, kohanesid Ukraina kaitsjad, keskendudes rohkem droonirünnakutele ja käsitulirelvade tulele nende väikeste väeüksuste vastu, mille Kremli komandöörid nende suunas saatsid. Aga nüüd on nende energia, jõu ja varude tagavarad vähenenud. Laskemuun hakkab otsa saama, moraal langeb ja kaitserajatised, mis on aidanud neil sõduritel ellu jääda, hävivad ükshaaval. Need, kes on jäänud, on alatoidetud ja unepuuduses, elades üleujutatud keldrites ja läbipõlenud hoonetes. Elades väheste toiduportsioonite peal, mida nad suudavad kokku kraapida, ei suuda nad enam perimeetrit hoida. Vene vägedel õnnestus idaossa läbi murda ja vallutada üks linna söekaevandustest. Sellega said nad enda valdusse ka kõrgema positsiooni, kus nad saavad ülejäänud linnale ülevalt alla vaadata. 25. septembril jõuab rohkem venelasi Fuladaha lääneossa. Tangid on paigas, nüüd on jäänud vaid need kokku suruda. Järgmistel päevadel saavad Ukraina väed käsu, mida nad nii kaua suutsid edasi lükata. Käsu taanduda. Väikestes gruppides ja suitsu, granaatide ning pimeduse varjus. Nad üritavad põgeneda, samal ajal kui Vene FPV droonid tiirutavad taevas, et neid jahtida. 1. oktoobril 2024 siseneb linna 40. merejalaväebrigaad. See sama, mida Ukraina oli varem nii mitu korda suutnud teatada, ja heiskab Vene lippu. Selle üle, mis on järele jäänud Fuladahist, kunagisest rahulikust kaevanduslinnast, mis on nüüd vaid suitsune vare. See on võit, kuid tühi võit, mis saavutati katastroofilise hinnaga. Kuigi rünnakust eluga pääsenud Vene sõdurid said tähistada, on tuhanded nende kaasmaalased selle käigus hukkunud. 155. brigaad hävitati sisuliselt mitu korda ning kindral Muradov vabastati lõpuks oma ametikohalt. Ta nimi jääb igaveseks seotuks tankide surnuaiaga, mille loomisele tema ebakompetentsed taktikad kaasa aitasid. Okuhinnangute kohaselt kaotas Venemaa üle 100 soomusmasina ning mitu tuhat oma kõige kogenumat sõdurit. Seda linna pärast, kus peaaegu ühtegi hoonet enam alles pole. Riigi kaotused olid nii rängad, et see üks ainus lahing mõjutas sellest hetkest alates kogu Venemaa sõjaaegset strateegiat. Sõjauuringute instituut märkis, et Vene komandörid kogu rindejoone ulatuses hakkasid seejärel järjest vähem kasutama mehhaniseeritud rünnakuid, toetudes vähem tankidele ja jalaväesõidukitele ning rohkem droonidele ja pommidele, kuna nad kartsid väga, et kannatavad taas samasuguste läbikukkumiste all. Ukraina koges samal ajal vaid murdosa Venemaa kaotustest. Kuigi neil oli vähem mehi ja ressursse, näitasid Ukraina kaitsjad seda. Isegi raskete lõhkeainete ja mehitamata õhusõidukite ajastul on mäetippudel asuvad kindlused, millel on pikad vaateväljad, sama raskesti hävitatavad nagu sajandeid tagasi. Fuladaha lahing maksis Venemaale üle 100 soomusmasina, et vallutada tühi kalmistu.
kirendades püsivat nihet asümmeetrilise droonisõja suunas, mis praegu aktiivselt neutraliseerib nende mitme miljardi dollari suuruseid tarneahelaid. Et näha, kuidas $90,000 hobielennuk lendas 1100 miili radari pimenurka ja lõi $40 miljoni väärtuses tuumapommitaja rivist välja, klõpsa sellele videole siin ning kohtume teiega järgmisel lahinguväljal.